Pamiarsa, kasus kecelakaan lalu lintas utawi laka lantas ring Kabupaten Jembrana, warsa 2023 kauningin nincap 30-an persen, yening saihan sareng warsa sadurungnyane. Anutin data Satuan Lalu Lintas utawi Satlantas Polres Jembrana, wilangan kasus laka lantas ring Jembrana warsa 2023 nincap dados 399 kasus. Kapolres Jembrana AKBP Endang Tri Purwanto maosang panincapan kawentenan laka lantas ring Jembrana puniki mamargi sangkaning sawatara pamidabdab, inggihan faktor human error, faktor kendaraan miwah faktor jalan. Saking 39 kasus laka lantas sane kapanggih ring Jembrana inucap, ngawinang 69 diri seda, kalih diri luka berat miwah 505 diri luka ringan, saha mamocol material laka lintas puniki 1,4 miliar. Tri ngwewehin paiketan dane pacang nglaksanayang analisa miwah evaluasi ring sajeroning nguningayang pidabdab laka lantas ring Jembrana. Tetujonnyane antuk nes laka lantas, silih tunggilnyane malarapan nincap patroli ring jalur rawan kecelakaan. Asapunika taler, Polres taler pacang maprakanti sareng baga sane mapaiketan antuk mecikang margi tur penerangan ring kawentenan jalur-jalur rawan kecelakaan. Jalur lalu lintas ring wewidangan Jembrana kakantenang padet. Silih tunggilnyane kapanggih ring lintasan Jalan Nasional Denpasar Gilimanuk. Surya Dharma, Bali Post.